tua nei tai au. Patpatia tu lo tua. Sa tonu le la tatou amata. Ala watu mal falolo tatou. Tu lai me nei tai au. Le nganga mal falolo. I ele anga lei mal famaoni o le tua nei tai au. Ta tonu la ve ele leo. Fai mafonga mole o tatou tama e mai so pa ia. Lasi I fai fe au moto ina pa io le kalesia le nei tai au. Langa le mal fa maoni o le tua. Le o tatou ria mai ai le aso e fa pito mo tina. I ia langa le o le tua. Molona fa maoni. I le nei tai au. Le tai au na ia tapena ina le tai au na ia saunia. Fa pena o na tatou. Fa feloai. Ma tatou alofa o sauni tina e whapena o no mai le nei tai au. Mātou te whawheloa I ma alofa I le suafa manu malolo tatou wali o Yesu Keriso. O mafuai se leo le nei tai au. Le sumel tatou tama. Maiso le pa i o le katou e kalesia. Tatou te pasipatia ma tatou alofa a whapena o na sauni. E hanga mai la tau le nei tai au. Tama i le au le pese. Ai whapena o na e whaasanga I luma. Tafo I totonu, ma patia. Le anga mai o I la tau le nei tai au. O se whalalo mawalunga, ma se tūranga tātou te. Si tia I la tau le nei tai au. O no le anga le leima le whamaoni o le tua. Tā mai le au. Halleluiah. Come on. My soul Ia o tau sauni loa. Longo mai, tā atu le pese. Ia maanga mai loa le nei tai au. Lei lava se me whapole I nai o tau. Halleluiah. Traves au tau longa pati lo o tua. Whapenao na o tātou au lia mai le nei aso whapitoa mo tina. O le anga le lei mai whamaoni o le tua. Halleluiah lo. Tā mai le au sato pese. Power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. E karesia, tu fatasi le yo ao le nei tai au. Leo le anga mai tina, pati atu. I le tua le nei tai au. Tamal pet. Ayanga mai lato. Hallelujah. My soul does magnify the Lord, and my spirit praise His name. Even death could not hold Him captive. Even in the grave, He is Lord. Even death could not hold Him captive.
Fatasi leo aole kalesia. Watu leo sautau langa pati lo watua le nei tai au. Vi ia langa le mal fa maoni o le tua. O tinane na mai le tua. Fa penao na tatou ngā lulue. Vi ia langa le mal fa maoni o le tua. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Praise your name, Lord. Go
your mighty fragrance. Breathe in me your fresh anointing. Set my spirit free to worship you. Church, he's in the house today. Shout your praise, he's in the house today. Welcome the Holy Spirit. Hallelujah. Thank you for your presence. We thank you for your presence. We thank you for your presence, Holy Spirit. We know that you're in this place and we acknowledge you, Holy Spirit. Thank you. Hallelujah, Lord. If I had 10,000 tongues, can I tell it all? If I had 10,000 tongues, still won't be enough. Chukuna woma rele. When you heal, you'll heal completely. Chukuna won't be more. Isi can do less in me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Thank you so much, Lord. Forever thankful to you, Jesus, for the many things you have done for us, Lord Jesus. Prophet Silo, alofa ya te mato. Prophet Silo for Amaoni. Prophet Silo lele. Prophet Silo wa miotono wa miotono alofa na. We thank you for our restoration, Lord Jesus. We thank you for our salvation, Lord Jesus. We thank you for your provision, Lord Jesus. We thank you for who you are, Lord Jesus. Jesus, we are forever thankful for the goodness, for your faithfulness and your greatness to us, Lord Jesus. Prophet Saile Atua, Prophet Saile Sukeriso, Prophet Saile Papali'itele. Hallelujah. Sing it again. Sing it one more time. Follow lots of Prophet Saile. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. to Jehovah, for he has done so very much for me. Hallelujah, Lord. Are you happy today? Are you ready to worship God? Come on, team. Let's go in the presence of the Lord. Hallelujah. Are you ready? That's right. Let's go. Come on. The presence of the Lord is here. Yeah. The presence of the Lord
everybody bow. Let all the people praise Him now. The Lord is here. Praise God. Hallelujah. Praise you, Jesus. Woo. Oh, yes. The presence. Let's say, Blessing from the Lord is here. blessing of the Lord. Blessing from the Lord is here. Feel I it. feel it in the atmosphere. Yes, sir. A blessing from the Lord is here. A blessing from the Lord is here. Everybody. Everybody blow the trumpet, sound the alarm. The Lord is in the temple. Because the Lord is in the temple, let everybody bow. Everybody praise God. Let all the people praise Him now. The Lord is here. Let's praise the Lord today. Come on, Tura. Can't you see Him working on the outside? I can't feel Him moving from the inside. So come and enter in and cast your cares on Him. He'll open up the windows and pour you out a blessing. 'Cause when the Lord steps in, He brings you everything you need. Healing and power and victory. So it's all up to you. Whatever you need Him to do, just trust and believe in Him. By faith you will receive. Yeah. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna get my blessings right now. I can feel Sing the it out presence loud. of the Lord, and I'm gonna get my blessings Are you right sure? now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna get my blessings right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna get my blessings right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna get my blessings right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna get my blessings right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna get my blessings right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna get my blessings right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna get my blessings right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna get my blessings right now. Presence of the Lord is here. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you for your promises, Lord. Hallelujah, Lord. We praise you, Jesus. Cast your burdens into the Lord. Come on. Hallelujah, Lord. I fight with you here, Siva, mine. Hallelujah. Cast your burdens unto Jesus. He cares for you. Cast your burden. Cast your burdens unto Jesus. He cares for Sing it again. you. Cast your burden. Cast your burdens unto Jesus. He cares for you. Cast your burden. Cast your burdens unto Jesus. He cares for you. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Higher, higher, Come on. higher, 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 higher. Lift Jesus Lower, lower. higher.
is on fire. We don't need the devil, cause the devil is Say it again, the church. The church is on fire. We don't need the devil. I want to hear you again, the church. The church is on fire. We don't need the devil. Lead back. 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 The church is on fire. We don't need the devil, cause the devil is a liar. When I say Jesus, you say rocks. Jesus. Rocks. Jesus. Rocks. When I say Jesus, you say rocks. Jesus. Rocks. Jesus. Rocks. When I say holy, you say spirit. Holy. Spirit. Holy. Spirit. When I say Jesus, you say rocks. Jesus. Rocks. Cast your burdens Unto Jesus. He cares for you. Cast your burdens Cast your burden unto Jesus. unto Jesus. Higher. He cares Higher. for you. Come on, say higher. Higher, higher. Lift Jesus higher. Higher, I will tell a lie. higher, higher. Everything in your tour. Say Hallelujah. higher. Higher, higher. Higher, higher, higher. Higher, higher. Lower, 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 lower. Come on, say lower. Lower, lower. Lower, lower, lower. Lower, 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 lower. Come on, lower, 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 lower. Lower, lower, lower. Hey, hey, Lower, hey. lower. Come on, lower, lower. I want you to worship, worship the Lord. You'll be in your tour. Lower, lower. Come on, one more time. Lower, lower, lower. Lower, lower. Lower, lower, lower. Lower, lower. Lift Jesus higher. Higher, higher. Higher, higher, higher. Higher, higher. See you one more time. Lift Jesus higher. Higher, higher. Higher, higher, higher. Higher, higher. Lift Jesus higher. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh Lord, we glorify your holy name. You are worthy to be praised. Oh, we glorify you. Oh, Lord, we glorify you. 1,000 generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us and all who will believe will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy. All creation cries, holy. You are lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven, and if you've been redeemed, we'll sing the song forever to the Lamb. And if you walk in freedom, and if you bear His name, we'll sing the song forever to the Lamb. We'll sing the song forever and amen. And the angels cry,
Jesus. We worship you. Hallelujah, Jesus. We are Atua. We are Atua. Atua, eta tau ia te oe le vihia. E mamalu oe, e paia oe, e sili sili e se lava oe, e le aise atua e susama oe. There is no other God like you, Jesus. You are worthy, you are holy, Lord. You are majestic, Father God, and we glorify your wonderful name. Blessed be your holy name. Blessed be your holy name. Yamatuavia oe. Yamatuavia oe. Yamatuavia oe. Tua. Tato tutu le.
le nai vi ai le tua ne tai au. Pati. Ele langona lau pati. Pati tele. Ele lama le na. Amen. Whawhetai le atua I lo wanga le. Amen. Le wo o mai tatou whainga taulanga. Te Lord tai au le nei o le tai au ese I o langona. Ye nisi wa le atoi mafuta matina. E na o mana tua le tai au nei na o wala mai o mana tua se o tina. E na upe masana whai asoi. Lo atua. A mea nei whanau o se taulanga hola moe. Au e sa whai mai lai nā whapewa. Wa whai ilangi le wholaunga lautina. E o nā ile nei tai au. Ta tauna e fia. Ai sea. Wa tali le mana onga o lautina. O e o taulanga hola. Au e sa whai lalo ifo le nei whale o e tangata lo tautua I le kalesia. E ala I le ngaluenga whai, e ala I mea uma, e te alofa ia Yesu. Aia, lewa e tali le mana onga sio tina. A vea nei whanau, o taulanga o la moe. Hallelujah, Lord. Mas whamalo si popo lea mole. Tatou whainga taulanga o tele iao. Tina whai taulanga mawa e o tuspa ia. Mai ai le whenga inga tuai se ia o le whenga inga fo. Oka o kaile ano. O I le tusia malaki le whai unga le whenga inga tuai. O lea au mai ai le whatonunga mo tatou uma. Mo e alolofa I le atua. Mo e la tau te talia le whaolatanga. Lea au mai ai le whatonunga mo tatou le mataupu le tolu whai puse fulu whai mai. Ave me se fulua I le fale o Yehova. Manaia. Malia le loto. Tangata na whaia le tu aisea. Na se fulu pasene le manao hai. Ale tusi a mata le whenga inga. Fou. Le yoane lon mata upe lua sifulu ma le ono le whai upe fitu e o le sifulu ma le tolu. Olo o iai se fete na inga I. Fete nai ia le manatu le au so ma le tina le la utala no atua ia fa amal se taulanga le ia te lo tatou lo ma le tala ia Marian makata na umalo na fa amalo lo I Yesu ia Maria makata la ia ma se si mea na to ia fa le lamve lo na mafo fa pa wale me na mana o I malia o ke fia faia se mea lei mo le na whasaulo toina. How many times se faia sangata se mea lei ati o e te le loto whawhetai. Aia. Fia tausanga na e ola manuia ai. Aia. O e langona le langona. Le whai unga la le whai upo le siful mantolu. Ina ualu watu le fafine lea ofa ya matu lantaulanga mantua fa taimi lea o lea ya o lea ua su e solo e iutaya Yesu e fasioti o lea tau pule tangata ne fasioti ya Yesu ai ono mai ya martina le su e pofio ya Yesu e o tangata Yesu e fasioti ai aluato tinale Yesu e fia momoni no na loto. Totono le fale Simona Petero. Na maua ai le tinale Yesu. Le episile na lolang Yesu e fasioti. Ai fai mai tinale. O lo wa manoa le. Po le ale manoa wa tu mai moa. Paulo le manoa le maliu lo wali. Faatino il mele lo loto. No o mai tinale tono il fale. Fi fa matala tanga tu al mele. Peno vai ato le wa fete nai I le tali tonunga se full pasene lea. Ma le mea le sa ma le loko ki ngale. Fa mai le auso. Ayanga halu fatau. Fatau le fangu ala pasa lea.
O le totongi leo le tau sanga atua. Le faatino ai le anga le leitangata matitiwa. Le tilo mai Yesu tato whainga taulanga tai hao ni tina. Le sau whai I, le afio I. He's here right now. Ai vai mai le upo le auso, mai mau. Fia kau sanga kako whaanga ingai. Lea tātou te whai a le upu lea. Mea mai mau. Mea mai mau. Vai mai le upua a Yesu I le auso. Ko ke le loa. Le mea ua whai al ki ngani moa. Ai so se mea e alu I ai le tala le lei. E muli a kua I ama le mea le ua whai al whawhinga ngai le asone. Vai mai le manatu al whawhine. Au so. Ele lava se full pasenge. It's not enough. Compare me nga faya Yesu moa. Ele lava se full pasenge. Ele lava le lima se full pasenge. Le wifi mai ke alo fai mele. Ele ola ele ave kako ka langa se vai nga me ile atua. Kako ko kele o mai vai nga me ile akua ele kuaka. Ele afa. Ba ai o ele fati no ngal tablanga le. Afa ai lo ele tina le la uso. Le fangu le ke alwa kuma wele lama. E fa o popo ia mo lo matsa. E fa o popo ia mo lo. Ole tsangatsa atsoa. Bambalie. Ai sea. Ele lava me e kau e ko ele anga le leo Yesu o le vanga o wala polonga. O le vanga o wala le anga sala. O le vanga o sai lia sala tonga morning. Ele lava. Fai mai la yo le upu muli le mta upu le fai unga fai puli. So se me ai ave o ia le tala le le. E muli a ko ia me fai kinga le siri tai ha ni tina. La le mama ke manga o ave Yesu la taulanga fai tai ha ni. La le mama ke manga o siri e ave ia Yesu la fai nga taulanga tai ha ni. Tuluingo le lalolangi. Totono lo ainga. Totono le kalesia. Oe o mai mo mai. Tasi le taulanga na hofo ai lo lotso. Natali ya Yesu. Lua wati na fai taulanga. Fia fama faina le neta yao. Po ai langa le fai nga taulanga mai fenga ngafau, mai le fai nga tuai o le fai ngafau. Le ai ma se fai taulanga. Na ia mau taulanga na fai Yesu e Maria. Le ai ma se fai taulanga ma fai nga pitinga taulanga le ai sea. La loifo ao le sa tauro sia na tama. A ono. Luluti ai ti ngao sia na tama e fia ola. E tepa e le langi Maria. Ola utaulanga le li. Le mao le langi ma le lalo langi. Na la tau sila mio le taulanga tinalea. Fai taulanga fia. Fai taulanga le loto malie. Nga ia tu au na le atua family atu au mi. Tau tula I mai. Hallelujah Lord. Fai taulanga ma le loto fa fetai. Thank you Lord.
taulanga wa ofo ina atu ma le loto malie ma le loto atoa. Ta mama to te fai taulanga atua ia te ole nei tai au. Ele ngata I tupe a o mato wo langa e au auna atua ia te oele li I. Whamanuia taulanga wala foino le nei tai au. Whamanuia le kalesia, whamanuia I tina uma le li ie. Le nei aso whapito au na o Yesu. Amen. Whangongo mero wau, tātou watu I le sauningon whamantunga ni tai au le tūl mātou tama whawhteite le lawa I lo alofa. Tai lo wanga le lea I mātou o lau whanau. Le o mātou o mai le sauningon whamantunga. Mātou talo pe lau fio se e anga le lea te mātou. Ia moni o mātou tangata te tō tasi le tōl tā ua le nei sauninga. E whapaia mai ma e whao mai e mātou. Mātou tā pena e talia. Mātou talia whaatasi mana ua whioro mātou o tuono lo swafa Yesu. Amen. Ore sauninga o whamantunga. Ele ai lei lava se tangata na ia mawhai ona te so o ia le tangata ma le atua I le mawhitanga. Ina wanga sala le tangata e pe ona ia tamu I le amatanga o le fofuanga. Au le atua fia mafuta le tangata le anga I whai mai o e maa o le pale ali o na ngā luenga. Tātou o le tuse kenese, tātou te ilo ai na wo umana whaia le tua mea umalava. Wo le lei maa toa al tala le nā tuse kenese. Wo sina fia le tua, wo tapena mea uma mo le tangata. Whaia o le samia fia ai le tangata wo iai. Whai manu whele lei o le vao o manu e ono whao ngā ina le tangata a fia ai wo iai. Whaila au e fua mai o le whanua o talo o ulu o whai a fia aile tangata tua iai. E na wasira fia lea tua wa le lei maa toa o na whaulo leo o e maa ue lea tua. O le tasi le nā wha ailonga e ma whai ono tātou whape whai o tātou loto e pele le tangata I lea tua. E leo se tangata na whaia le atua voi lele, da o na whai tu waila ia le whapena. Le ai, lai moni mau voi tusia mātaio. I le tala whai mai ape, le sili atu el tangata na whaia le atua. Nei lo manu o le vao e whele le solo. Ma ai ala tau ia la tau te le tapena ina. Pe o lau talo talo le vao. Ta sile nā mau. Whamanatu mai ai ai tātou, ma mawhai o na whapine whamawai. Ia I tātou, e alofa le atua ia te oe maa. Ai ona ole anga sala o le usitai o le whalongo. O le mataala o le tangata na mafu ai o na vā le whongava. Sa ili la le atua. E lea ia sa isi e mawhaiono toi osi li taulanga lea. Ai se awha maitala tuspaia ua anga sala tangata umalava. O le taulanga lea, na maliwa Yesu, o le taulanga na osi e le tangata, na le aise ila, le aise pona. E le mawhaia le tangata wanga sala. O na ia, osi le taulanga lea. O le ala lea lefa mai el tuse Ioane. Awa ua whapea lavo na alofa mai o Yesu Kiriso. Ia oe mau. O ia wina mai ailo na alo pele to tasi o aile na Yesu o Yesu o le atua lava ia. Le tautana ia le tuse le Ioane mta umomua fe mai sai le amatanga le upu. Sai le atua le upu
o le atua foi o le upu. Tala noa ia Yesu Kiriso, na iai le amatanga, ai le whaia o e ma. Le anana sau noa il tatou tina whaiwhi au le tai au. Le Yesu le na, le ana o si tauranga i Maria le ana, sau noa il tatou tina whaiwhi au. E ui le onga, e ui le tinga matui tui, o la ngona o le alofa whaamatua i lana tama. Ai sa le mawhai o na tau fia. Leo singa tauranga le ana. Whaia le atua mo e mau. Le tatou te mai le tai au le nei e whamanatu. Yesu le na. Communion remind us of who Jesus was. Whamanatu mai ai. Le Yesu le ana iai. Ai le I maliu ia. O ai Yesu. Tala noa iei le tusi iane mta upu mua mua. Fai upu e wha solo lau fai tau. Fai mai o ia lava leola. Tala noa le upu ola. Fai mai fai ngole o ia a tamolo na tōlua o Eva. O le wingo le na upu Eva. O le ola. Kana sava bitofo i mona itina. O Yesu Kiriso le ola. Whaano tangana whaia mo I tātou, tina, o tau. O le ola. I to tonu whai o tātou ainga. A iai Yesu se ainga se ainga fia fia. A iai se tina se ainga o se ainga fia fia. O Yesu o le mana malama. Nai tana noa fo iai le tuse Ioane. Mea o ia o le mana malama. Tina o tau whai o mana malama I to tonu o tātou ainga. A sulu malama o Yesu Kiriso. E manuia o tātou wala. Manuia mea tātou te whaia. E au le lei mamatango fia le tūrai mai o tātou walanga. Whapea fwoi o tau tinai te tonu ainga. O tau lava o malama o ainga. O tau e matango fia ai mea uma. Tu atu ia te o tau. Le ngā ruenga I tu tono a inga me sore kalesia. Whapea o tātou whatua tuanga e tua ia Yesu. Me uma tātou te fōfō ma fōfō e whai. Me o tātou malitai aule nei e whamanatu. Whamanatu. E lena o se sauninga e whamanatu. But I want to remind you o sauninga le nei. O se whamanianga e te taura tātou talia. Communion, it's not a virtue we just come to celebrate. It is a blessing that we must receive. Te taunga talia. Talia na ilo fatu otua. Pe ana le ai Yesu. E le tauami o tonuina I tātou. Ana le ai Yesu. E le whamangalo ino o tātou angasala. Whapere o tātou no totano whaile tua. Ino walofa I nā tele. Tano whaile tua. E ia na mātou anga salapea. Ai te wha pale lava ia te mātou. E ia mātou te o ese so mai la ua fio. E ia na paua pei mātou le loto ita. O le loto aungata. O le loto vaungata. O le loto whaingata. Le atua vavitai. E le liuno walofa. Communion remind us of that everlasting love of our Father. That love will never change. It remains forever. The agape love of our Lord. E nei loe le alofa nao le tuani a tātou me le anga e whai. Leo tātou mailitai au le ne e whamanatu. Mailitala Yesu. Ina o mafuta malana au so. Ne e si tiale a reto I o lātou ruma. Tufa atu e Yesu. Le ai masese lau so na langona mamara malama I langona o Yesu. Au tufa atu le na areto aisea. Na o Yesu le mara malama. I le taunu unga lai Faatili mai moia. Not any of the disciples. Yesu o lo tino le nei. Areto le nei o lo tino le nei. Amene. Whapedafo ina si ele e Yesu le ipu I o lato luma. Malana tala fe me le ipu le nei o le whianga inga fōu. Whianga inga fōu. Ka le sia, Yesu Kiriso.
O le whengai ka whau ma oe mau. Le ara wale. Lo loto le angasala po vea rātou teo iai. O le teimi ai. Te fo ima iai. Ma osi le rua whengai nga ma Yesu. Whaai poipo ma Yesu. Amen e. Ma ye whai lea. Whengai ka whau le nā mo oe mau. E le loe lau so o winga o tala Yesu. Me lalu Yesu e ta pena le whengai ka whau. Se tu e wha whau wai na mawhitanga. O ma lepe o lono le akasala. Kia le sia. O la tutula i rumane au au na le atua. Ma la watu la vene kanga mawalalo. A sauni tatou. E te su mai e te fio mai. E tawa au i rumane i lau. Na reto ma le waina. Ona tadia la ia lea ma e toa ngai atu i lono fuanga. Ala mai le tu lea, ai ui atu le tu lea, ma le whanalo. Ala mai le tu lea, ai ui atu i lono fua, pe atu e fo i le tu lea. Whael talo, ne tuole mātou tama. Mātou saune e talia. Na reto ma le waina. Whamanatu ia e mātou, oe no mātou, o tua Yesu. Le maliu ma le taulanga ana e osia. E whamanatu mai a te mātou, o lo soi fua lava oe e whavavau. Mātou te talo, whapaia le nei a reto ma le nei waina. A mātou talia foi. Let us receive with faith. Talia le whātua tua. O oe moni no mātua li Yesu Kiriso. O lo tino paia lea. O lo toto paia lea. Na e osi taulanga i mo i mātou. Mātou talia ina le whātua tua. Mātou te mana tua ai au whalavalava e malolo ai mātou. Mātou te mana tua ai. Au whetalainga. O ai au mai la ua fio e leto e fia ai e leto e fia feinu. E leto e mātitiva. E leto e mamai. Talia i le whātua tua. Hamanuia le kalesia. Mātou saune talia. Ona o la ua fio lo swafa Yesu. Mātou te talo atu ai. Amen. Nā tutulai au auna le tuelu manei. Sumai. Funa e ata te fia inu I se vai. O upu lava nana I asau no ai. Sumai. Yesu ile fa finesa Maria. Sumai atalia maturei pu mai ngai tua. E mama ole. Talia maturei pu mai ngai le tua. Savalia. Fasolo tio tu manu. Funa e ata te fia inu I se vai. O upu lava nana I asau no ai. Yesu ile fa finesa Maria. Oh, e mama ole alasa Savalia. Ekele isi la fia, ele vea vea. Ayutaria, Samaria, e ana e ilo ane olo ayatu. Semanu ete ole mai e abatu.
Mai peo fonga le nei kai au. Matou faafetaitele lava no matou atua. Aftai mo lo soifua. Aftai lo walofa faamaoni. Aftai lo faamalolonga mo i matou. Aftai lo faaunga mana. Aftai lo tambao ainga. Aftai manuia o le langi ma le lalo langi. Wa vanoa mo i matou umba. Ona o lo soifua. Do maliu mo lo toi tu. Ni o matou faamanatu le nei tai au. We are forever grateful, our God, for your unconditional love. Faafetaitele lava lo matou atua. Ni lava matou upu mo matou tala. Ma te lo matou loto ta ma faafetaitele a. Faawawa faamnianga ia i matou o lau whanau. Matou titalo foi. A matou saune whanongolongo. Ia wa fionga paia. E tua o lo mori mau mai. Tus paia. O le sululea i o matou vai malama i o matou wala. Whano foi le nu. Pe ale aise poto. Se malama ia wa fionga. Me lele tua anga le lei mai anga paia. Whau i lawa wauno le ala mai ai. No fina ngalo mo i matou. Fa'u mai no na tumwai se yo ina lofi ona au. Fa'u vona matou fa'alongo. Auna ia lufu le upu. Ia nga ia i matou e nofo yo matou loto. Anga le lei foi pokalame na itina. Wa ai tema la sauni o tia ina tou. Foi ia movi inga le Atua. Matou tale so soani e fa'awaulo fa'unga mana. I Vaegaau tutoil sauninga le nei tai au. Ine ia maulunga lo vi inga e whaavavau. Whaavavau lava. Amene ma amene. Amen. Yeah. Wow. Yeah. Church. Mas papatele na mo le Atua le tai au. God is good all the time. Yeah, church, keep saying upuna God is good all the time. Because sometimes kupulo fafita uli e mawe e vave low complain. Ai lo o luinga le langa. So you always say God is good all the time. God is good. Yeah. Ma lor soifua.
Ia o le taimi nei, o le aso le nei na whaia i ova, tātou te oli ma fia iai. O le aso, ua whaasino ma patino i whailonga ina o le asa tina i le lalolangi. E le tupufua le nei aso, e iailo na mafuaanga. O lea e vi i ai le atua, o no le whaataua ina o tina i le lalolangi. Pēna tā ua i le nei tae o le tina o le ola i tono a inga. O Yesu o le ola le lalolangi. Ia man. No atuia Faatili o tau sala o tō paia whaaletala lei mo tō malu whaleang nu. O le a o le o iai ina ne isasi sengana o na avea lea masala i lo nei tangata. A nei tu la avea ia lo nei tangata whatau waa e whai malima tamtau whata alofa tuai i le sunga si o tātou tamā whaaleanganga a pasta sepi Paulo Suluape ia whape sunga i whawhengainga no whainga whawhengainga no whainga tuina ti a kono ma le mamalu ese o tatou ekalesia ma ave ese uma whanau o se uso o se tina o se tuangane ua siasi mai le nei malu whaata alofa atu i le suafa manu malo i ese Keriso o le suafa lava le na wa laion tatou ma futa i lalo ifo le nei malu o le avi ia i le atua i le nei taiao a nei tu la ua o le whamoe ua taunu o le la au o le ora lea o le taiao le nei ua lewa na ta pena ma ta masauni uni e tina i lo lato whamoe a e mai ana le se anoa lava le atua malana taitainga e le au lia mai e ui lava ina whata o tolia i mautanga te ngase nisi o mātou tina matua. O nisi foi sa whata o tolia i a inga i mai o tino. Mātou te o awai maseta si o mātou tina matua. O nai le o ato tolo na malu si evi i re tua o mātou. Wa aia si o mātou tina matua o le tingaile ya Grace. Ua lava ma le sauninga le nei tai au. O le vi inga fo i le atua i church mai pat tene na mo Grace. Wala awatu ma le whaaloalo lava Grace. Su mai o le atu lau tolu minute lea e whai e sau mule mau i le alofa o le atua. Malana tau singa malana wha malolonga i ate oi. Whamanua tia Iova, o mea umotoni e tau, ia whamanua tulon sopa ia. Ia, o te whafteia le alofa ma le anga leo le tua. Nau o tātou au lia mai le nei asu. O le aso le nei whapitua i tina umalawa. Ia, o te whaftei fo i le ali. I lana tau singa. Malanga pui ngai a te tātou. I le tele o tau sanga sa valia i tatonga lubenga. Tele foi na whawhita uli. Ia leo tau sisina mai wa le anga limo lo matua. Ia, ai o te whawhita i le ali. O na lana tau singa. Ia te tatou ai mai se lava lo ni tangata. Tele lava ia mea sa Lutia ai le folaua i le nei tausanga. Ia e whawhitai le alofa ma le anga leo le atua. O mwhai e tatou tō si la wha i le nei sae au mātanga o fie. Ma le anga leo le atua whawhitai foi. I tina o malawa ne ka le sia. O lo mo pe i la tau le ola ma le malusi mai le li. Whawhitai foi soe. Whawhitai whapitoa ia soe. O no tina ngalume.
Melelei, ma mea matanga o fie. O whautuanga, ma uputi ma inga. Wa ma whai ai, o na ola ola umi, ma malolosi tina ne ekalesia. Ia whaafitai lava soe lo alofa I tina le ekalesia. Wa ma whai ai, wa tātou toe au lia mai le ne tausanga. Sa o whaapea, ai longa o te au lia mai ne tausanga. Ai vi ia lava le alofa le tua. Ilana pui nga malanta sau singa. Le ne o teo te vai mai o tu luma. Ia, ele sa o mori mau. Ai lala o whaftai lawa I le tua. Whaftai fo tatu e kālesia. Whaftai fo I nai ta maa I la tu breakfast. Ai nafi, e ulawa na ule iai. Ia awa vea awa tinga tatu e kālesia. Whai masui o tatu maftanga. Ia whaftai tiere lava. Ono toanga lema toalofa. So ifua ono Yesu. Ja, mas patele na church mole tina ya grace, whaftai grace. Mol mau ya time nei o watapena mai tina la whai atu le Siva te tala lo I ai e vi I ai le atua le whamoi mo tina o le Siva lea. Whakaka ungu mai ara wale ngā mai le au Siva mai I fiki. Ia o le la whatino te tina. Ia I tu umo e fiki ese umala te tonginga. Ese fo I tu o fiki o mai la kou. Ia le la whatino o le ngol Siva. O le viti levu ia fa Samoa e o tu. Ia viti levu o la savelu. Ia wale vavi ia le atua ai. Ama e ale Siva le afiti tina ona so mai le malisi moli mau sio mato tina matua le tina ya ola. Tai Chi
Yeah. Yeah, my spatpati na mavaya try for. Yeah. Nei tu la vala awa tulo mal falo alo. Tina ya ola. Su mai loa. Fai sana mol mauli alofa le tua. Foi pelvi inga ile tua no longa nga lei foi foi tata maua nei maftanga fie nei foi yaso tonu ele lava se singo lo ya ile ola le lava foi se si tata te maua ile ola na Yesu Keriso foi mai oi ola matuli manuo pito lunga na la foi ina tu funga fai fale o avele mama atuli manuo pito lunga Watato sapiai, watato ai, watato manuia, watato salot. O lo lelelei o le atua. Amai sau pati davi ele tua nita. Praise the Lord. Hallelujah. Yeleli. Fatalu fatu ele. Sunga el farange ngainga mal falitua. Le paia, la silasi al maftanga. Faife au to ina ti akono. Ya mai se lo al maftanga nita ya. Wo fia la wo mai tina maftang o kale au le ni tina vi ele tua mana il por kala mo sa ni ne fo ta vi ele li vi ni ya no e mo moli atu o ya ina butu na ale ma faida tu wale lot of aftaile tu no to wanga le le tai mi fo sa fati ele fo langa sa o tinga ma fainga ta After sato wanga le tupe tatalo malava sato foi tatonu to tele faia ona o tangata ai wato si la fia o le atua o manuia e te ave e mai ele atua ia te oi e fa popo le atua pe atato tele tonu ile le ma le fa maoni o le atua wato ela la fa tai nei foi tu la le aso vi ele atua Mai se upo e fia tala noe ni te. Mai wana ilu. Wata oto tosu tasi. Ala ona fai upo e tolu sum. Tolu fulu. Fai mai. Ola mata ngofie. Ola pepelo. E fata wale la lei. Ale tina matau ya yowa. E vi ia oia. Favor is deceitful. Beauty is vain. But a woman who fears the Lord, she shall be praised. A woman who loves the Lord, she shall be praised. A woman who obeys the Lord, she shall be praised. Mothers, God doesn't look at you pretty faces, especially this day. But he's only checking our hearts. What's in our heart? Whether you love him, whether you obey him, whether you feel him. Vi ele tua neta talua ele telo vai tu nalfa tua ya avalua. Alo telo vai tu sunga ya eti lala. Oh yeah, vi ele tua fatalo fatfo. We know each other by 72, 73, 74. Afterwards, we were educated at Samoa College. Then we stayed at the Samoa College hostel. Yeah, I just reject what has done in the past. Le poko yol kamaloa. Le leilo ngamafofa. Le esi makwasi maki. O yo skasi skola sipi mai Samoa. Vi ele tu fainto mafuta kasinga ekele la ngasfudwa. Fie Fua e moleli ele tua o te mana tua le fitu tolu sanga ia tua ele sunga ya tavale matai o tele o taimi ya sa matu te o ya vai to mana vai ta fai matu sa ninga lotu ta
Awa fiafila. E anga I atu ia. Whai au pālangi. E whai mātou lo tu pālangi. Anga I atu leo. Ta vale matai. Mai ona nai ona te itama e tolu. Ma le sunga ia Foscreen. E ma le sunga ia Oile ngol tamalu. Max Rasmussen. O ka ngaka inga lako a makale. La unga nawe teim. Ile WFC. Fa maila na tala. Ai wa ta vale o iole. Head boy. Ile noftu mai wa sa unga fo sa taita ilu. From 66 to 67. Ia na saulo le skola nei. Ina woman wila na unga. Olo na loto na avele atua. Ta talo le tu mai sema no e alu e momoli le falo tanga e yufa Samoa ta mama tini ai fa ftai le tu na ta pena le tu lo na loto na nga ia tu fa tu e lo la ile ol mela na ma to ia so sa ia fia e fa e ma to Bible study fa ftai le tu tupu maola ngā luenga o mela na o ele me ngol town live te mina o tama mateno la e o itai estona fa soa swa foleli o matola matama noftu mau avele na matal me na ana utua o fa longo ele istangata e poto mai le tu se po feme e kami ele fisilia atama matuam tena matua na vai e kua e lunga Max nga aka fai me lo se vese tu spai matu te la ngona o mala mata ti o le tu vi ele o nai mena what do no fo matu e mana tu ia o te mine ia o fa solo matu tu o langa ia ele ngalo mena sa ni mata pena inele tu vi ele fai mai le upole tu ni fef. But a woman who fears the Lord, she shall be praised. A woman who loves the Lord, she shall be praised. Swafa Yesu. Mene, yeleli. Tu mas patpatele nai. Mole tina ya ola ya altem nei ya wa fasauni mal maftanga mo lato Siva Samoa o le ngol Siva le alofa le Atua. Fa manuia le Atua lau mai moa.
Ia, so mai pat ana mole. Vi ingo le atu ni chai. Ia le la sau ni atu ia tina mo la to e te muli. Ia o Faatili. Ia mol mawina ile anga le leo le li. Ine nei foi maftanga. Tau sanga uma e sa ilia tua ile atua mo se ta iala e ngā lulu e tina. Ia o se le nei la tau sanga lua o lua lima. Na mai ai ia se ta iala matango fie fo ia ta iala il fai ngā malanga tina mo le lua o lua lima. O le whaupunga lea le nei ta iala. O le tau sanga o le fai au whai unga te tau ma le tonu. Pei lavon tātou sila fia ia le tā ua ia o le fai au se whai unga i se mea te tau na fai. O le itu pāle a mātou tina ia. E whawhetai ai le atua le nei foi ta iala au mai ngā lulue ai le nei tau sanga. O tau sanga uma e mai le ta iala. O na ngā lulue la ia i porkala me uma e fai o le tau sanga. Ina ia whaataunu uina ia le theme lea po le taiana lea mo mātou. O lona winga o le tau sanga le nei ia ua whailoa ai. O le tau sanga i tau o na ngā lulue iti na whaia whai unga tonu. Whaia whai unga ta tau. E le ngata manuia tina ai manuia le whanau, manuia le toalua, manuia a inga, manuia fo i le si o manga o lai. E le ngata fo i lai tono a inga ia e whapena fo i tangata ta i to tasi lama ia. Le la sao ni atu tina e whaatino ia maenga i e tolu. O lo la tau tala ina ai le matau tia ni whai unga na whai ni tina o le tuspa ia. Na whai na i le si o manga, na whai na i o la tau tangata. Au nei whai unga, e uma e nela, o le whai unga nei le tonu sa whai, e o tia. O le o tia lo natali, ia awa, ready lo le vaenga mua, ia ngai mai. Ia o le la sa uni ia i loa, ia le vaenga mua lea, whati noina i le whai unga na whai nei tina o eva. Ia na saso ai lea ma le si whai unga le tonu foi. Ia se ia o ai lo na whai unga na tua ila ia lea o le whiau launga ina o le nei tae ao i le tamā o nei ai o le sunga le whawhia ngainga. Ia, ready? Ia tu e mai se patsi. Ia, o le nei tau sanga winga e se foi. Ia, le matango fia i o le matau mafutanga e o le mautau ave le mafutanga le nei. E ma sani fo ia so se taimi ala unga ina ile upo le atua e whamanatu a iai. Ia tātou whialofani. Testing. So se mafutanga tina e whai. E mawhai e tina o na whausia ngi me ekele se kai me kasi. Ai a loko fo ia ki ngai kalepe ngal kasi al se konge salalau se mea. Ia. Ia ai whawhetai le atua wana tu whaatasia i mātou manei tina. E whausia ia matina e ina le vi inga o le atua e ala fo il mātou vaenga i e tono le kalesia. Ready, Gloria? Ia usil mai moa sila. Amen.
tai na ia. Ola fia ola saulot. Wow. O manu felelei. O manu vai fa. Wa tofu mo la toingoa. Wa tofu foi mo la toinga. Wow. O ia ole sami. O ko se la popoa mai o ia na vai ele atua. Ole kafola. Ole flauta. Ole malie. O koma. Ole angae na vai ele atua. Na ia ai na whanau. O vai tafe. E wha malu ai le creation. O la au. O tofu mo la to wingoa. O wha matango fie ina ai le whatuanga. Oka se mana i o le fofoanga le tu. Oka se mata mo fie. O le fofoanga le tu. Mata mo fie. Le whatuanga wa tuina i hau le tu. Lau si mai o lau o la au. E mua ina mai ai le o ke sene i totongo le whatuanga. What the creation of God. O manu whenene. Kono o whanga mai luo la au. Wa umana tuina e le atua. Mea uma i le tamata e ola fia. Ma ola sa oloto ai le lalo la. Oh, I can't believe it. What the Lord has done for me. Oh, le alofa le atua. Eva! Eva! Wow, nigga, yeah, come. Where are you, Eva? Hello, there. Come to me, Adam. Oh, hello, Adam. Yeah. So, Eva. You are so beautiful. Kasi ba, ayaw le whako ang. Mawhetai le atua. Iso aulele ia tea. Ewi lava ina ese whawina le atua tata. Ai whawhetai wau mai o ia tea. Eva. Wow, Eva. Look past the creation of God. Wow. O kasi matango fie. Oi, Eva. Oi, akam. Paai o Eva. Na au mai ta ua ele atua i tutono le whatua. Ia ta ola sa o loto. Ma ia ta ola fia. Ta te pule umai la au o le whatua. E pule lava o i lau ai te aia. Ia wale le O le whatua. Ai whalongo mai Eva. Ia wale le O la akam. au uma o le whatuanga. Tate ai. Tate pule ai. Tate sa o loto ai tutono whatua. Ai wa ai oi. Tasi ale la au o tutono whatua. Awa ne uta pai ai. Awa ne o ta ai. Ne o ta feoti. Wai lo Eva. Ia wale le akam. Ole au whaia ia le mea wai whai mai ai. Okay Eva. Enjoy the garden of Eden. Woo! Kasi makango fier fofoanga le atua. Ua ia foa ai mai. E make pule ai maakam. A ole maangai o i ore sam. O mangu fele lei. O le ola la usi mai o la au. A woi. Wa ai fwe la ia le la au.
Oka se maangai o le pula mai o ngafua. Pau va ai ale o se la au fa piaso. Well. Pole ale o ke fa no ko. Se leo lo que fa lo qui ai. Ninga fai mai ia kam. E kasi ale la au con ol fakwa. E awange maka ofi ai. Be make ai ai. Ye ma fa le con ai. Oi. Ai be ai sa. Ale manga yo pula mai o ngafu. Oi ele ai la kawa lo kawa. Okay. What happened to you, Eva? Vai foi lá lá aude. Ai, ko se ma ai o longo pula mai. Ka foi lá Eva, ole ma ai o longo sumali. Wa ai le la au no fa yatu ai awa ete ai. Ai, se a ka. Eva, fa longo mai awa ka. Fa yatu awa ete ai. Ai o sumali ka foi ai ko. Ya, ko foi ai, ka foi ai. Ko foi. Awu. Akam. Otale la bala ba. Oh my. Akam. Adam. Atamu. Fair oi. Adam, where are you? Adam, did I not tell you to eat from the tree? Oh no, fefe ai le o lafi. O le lava. Well, since you have eaten from the forbidden tree, Adam, I am going to punish you. I'm going to make you work for the rest of your life with sweat, tears. And for Eve, I'm going to birth in pain. Banish them. Take them away from the Garden of Eden. Now.
If you are ekele, sao lo le fa. Dala tu cuerpo alegría I'm free. Free as a bird. Vai falhar a luta. Se que ela vai luta. Não é ali o. Dala tu cuerpo alegría Macarena. Macarena. Mai ka ko falhar a sala. Mai. Cuerpo para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena. Eu me andava ele batendo e mulher. Tu mais de lote ele ali. Thank you, Lord. Okay, bye bye, Jesus. Thank you, Lord. I am not trying to seduce you. Thank you, Jesus. Mai. Ako lis verkalap. Ko fully e falalang. Mai. Kele oh ko. Aka ko le pinko. Asa pinko. E pal kala ka mas pinko. Mai. Boy. Kele le rainbow. Oh mai. Ali e. Afe mai ele fale nei ola. Sei fai se malo longa. Ma to fa in nei ele fale ola au. Ma sei yo mulu yo lua vai. Ona fa wa le ol malanga. Ele a faina. Wala ba fa fonei. Se le ai. Su mai. Afe mai ele fale nei wa alu le aso. Fio mai. Lo le malanga manuia. Wa alu le as. Ai pole ale ala o tula o savat. Lota. Oi ni solo to ainga o yaima oe. So wa fafine. So wa tali. Mai lato uma wa mauma oe. E se me o tupu. Ia e se o to lua ma se fa na utene. O tawa na fa babe. Tape na ese male nei ai. Na nei yang na nei fa o matia oe. Mai lato le mai o le nei ai. O mai lungo le ni. Ya sala le nei ai. Fa tope. Ole lei, ole apa ia fa pea. Mai finga ngalo ai. Marietta. Maria, fe en ngai ai. Sole. Level ang Fe looking a. O mai. Kali ole. Se o mai. Lokale pinko Kau fai kali pinko. Se era le ale nga me se. Mai ka. O mai. O ala anu le maulot. O mai. Hey, longo, mai. Velo. Marietta. Awong e ko ke pa mai kua a. So mai. Ma ngai ai. Lei, falongo mai. E ke fiu o mai o ko. Lota. Wa o mai le fe agua, tawon ta to tuwa le menei. Ole a o mai ko asao le ko le ngai fa o makia le ai. Awa ka ko ese. Gele eyelash le i. Awong le ai tawon ta to falongo. Falongo mo sky le ma ngai nga. Sa to mo ese male menei. O fa so ko ma Ako. be via qua e o. Se le ai. Lo mi cielo la ai. Ki te pai tua. Que le o. Vai, mi cielo friends. Se le ai. Le o fian.
le sale sai lu le fat. Oh. Ma ai aku le ngu sole le ai ma se me Ole ai ai. se kai fai le manga ai fai se me ai lu. Oh. Mai fo pekele e mai mau. Ole ai se su. Awa onge a pekele e mai uka. Ole ai se masi. Wa kongu e lo mangako e kaunga mako oi mo api. Ole lo Mo mo api fa mai e mau mo api. Le ai se suka le ai se Oi. masi. Naomi. Naomi. Ole a fakali mai ngase. Te Naomi. Se kau su ek se me fai se me ai ka mai. Naomi sau bea. Naomi. Wai au mea ngai fai wai ai mai wai ko lo fia ai. Ole ai ma se me ai ka pot. Ole sa ai sai la lo ole lo po ai Oi. ai. Hange Sa ke wa hafa wa wa ai sa me ai. Ole me kausia ka fa au. Wa matua sa wa le onge. Na e Naomi. Pai oi. Ngau Naomi se pai oi. Jole ki ngai fa wa. Naomi. Na ko woi mo api. Woi mo api. Mai e mau mo api. Ya na ko Naomi. Ke ko kiki hau Ka te oi mo Oi api. kiki hau le lo se me o fia ai ya. Naomi. Ai no mo api. Pa bebe mai. Na o fa lo e tapu ai tu. Oh. Ya Naomi. Ele ba fai ono tu alo watua. Naomi. Ya. Olo watua na ia tausi ai tato. Wah. Ole tuo apera ako ole tuo isa ako. Naomi. Ole tuo ya ko. Ai mai wo ka. Le ai Ele la pa. meleka. Sa ili solo le mania ai. Naomi. O te alofa ilo watua. Oh. O mo api tapu ai. Naomi ka pele. Oi. Oi ya. Aka ko wo e uma foi nga ko pua. Fia ai se o fa ngau. Se Naomi. Naomi mali mai o tinga. O ese tinga fa Ya. o ese tinga Ele meleka. le. E uia ilo alofa ilo watua. Ya. Ai o te usita ile anga o tamale ai. Ya. Ala atato. Fai ala nato. La tato mo. Ya. Tari le mana o la. Oi. Mai ka ko. Malona. Malona kiliona. Mai. Sauni malanga. Awe te sona sabali. Eli meleka awe te sabali. Ai fale le ngwa bata. Ya, e wasu. Ai kele ai faz covi ma. Botone la fa. Wa asa mai te Kail pa kasi manyama. Akama. Yo lalo me fa ya. Ya me ai ma. Makenya wala. Ya
Fili le avale le. Ila ngone le. Pakale pe o se ma ki o mama malonga. Tau ka. Fili le koke ora mama. Oi. Ale aule le yo kenga le an. Oka. La ia. Na o meu va oka ko va. Ai ai ni au. Le fo, ale kenga le ila. Oh, le aula wa. Ba ai la ia me. Me ba ai. Na mai ni ya ai ni ba ai. Se le fia wo ya. Ah, eh, quem é sabe? Eles são ao lele. Matua. O seu ai nga lele. Não vai me ai vai. Oka. Vai. Oka se ao lele eu lo lua. Mas a minha chama tá com minha, eu sei vai, me que só moi. Ya, vai le lá o filinga. Lo fa fa mau ya, oi. Ya, mas se fa não. Lo fa fa le. Ele não tem me porque eu vou uma vaca ou vou valor já. Lá me lá vai eu le na sita. Uma mal ela. E a sina toma. e a Tá tu fa oi ya. oi. Oi, alô vai. Eu colo. Vai aí ni menga e foi foi. Oi. Oi. Ya. Na esta foi mas ekele foi pua. Ai vou foi pua. Oi. Oi la ka oki folo ka fian vai foi com pua. Oi. Vai assim meu. Naomi. E meleca. Ele meleca. Ele meleca. Ai, café. Se eu tô lua. Tui, Matiga. El meleca. Ué, oti. Tu malona. Ora pa. Ai só. For your mercy never fails. All my days, I've been held from the moment that I wake till I lay my head. No, sao moleta mawa inga. Of the goodness of God. Ole auto e foi malumativa. All my life you have been faithful. Traona le neipu. Life you have been so good. Oh, repa. With every breath Oh, myself, that I now. am able. Matuati ngale tui ole oti. Goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in darkest night. You are close like no other. La fanawe. I've known you as a Oh, Maya. father. I've known Inacho you fo ya tui luatina. I have Fo ya tui luanu. in the goodness of God. Esili atu roti ngana ilo orua. 'Cause all my Ona me wafayele tua ya tia. oh yes, Fo ya tui ya male manuia. all my life you have been so Manuia le tua ya tia orua. La fanawe. Oh, mai na foi. Oh, mile. of the goodness of God. We love it, oh, Your goodness is running after.
Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything, oh Lord. Your goodness is running after me. Your goodness is running after, oh yes. For you, I don't know. I know. For you, I know what's wrong. I know me, I want to find my yourself. What's it For you, what else is I'm to joy at you? For you, Ruta. You found my new year, let's go. All my life you have been faithful. All my life Let's sing, let's real it. so good. With every breath that I am able, I'm gonna sing of the goodness of God. In conclusion, motherhood plays an important role in the Bible. It binds the beginning to the end. These stories of these mothers offer us the heart of God, as the impact of their decision impacts tremendously on their families and generations to come. As Christians, we pay attention to the mothering role models found in the Bible, with the importance of trusting and listening to the Holy Spirit. The decisions you make will either be a great journey ahead for your family or one to destroy and separate what God has ordained. For example, in the story that we're trying to depict in biblical sense, Eva, the first mother of all living, one moment, one decision, one bite. That's all it took to change human history. That led to sin by deception. The consequences of her decision, the birthing of her two sons, Abel and Cain, she was in pain, that left in the fit of jealousy and anger, Cain murdered his brother. What happened? Death. Lot's wife, Suluape Vaegaau Lota. Na Faatili au angelo. O ese mai o sotoma. Awan ektoitepa itua. O le fatutua mai vai pe usitai le atua. Polale mena tupu. Wale usitai le avao le lota le atua. Despite the warning, she chose to look back at the city she was living. As a consequence of her choice, disobedience, she was transformed into a pillar of salt. Liu tupua masima. Olale mena tupu. Oleoti. Naomi, what a significant impact of her decision. Wahalum Naomi to sola yo moapi. Malana inga. Ona oleone. Itutono yuta. Her decision led to a series of tragic events, including the death of her husband and two sons. The consequences? Oleoti, death. She then went on to naming herself Mara, meaning bitter or ona. Why? Ole reflection lea ilana tinga malana resentment watupu ele mele yateia. O ruta na taitai pe na follow ruta ya Naomi. Ola mena oyai oleoti. But then you have the one mother, Mary, mother of Jesus, who decided to leave us to create Christ. Mary, mother of Jesus, chosen for the greatest purpose in the end. Mary responded, I am your Lord's servant. Let's why ona. She chose to obey God and bear his son, who later died
for our sins because of the wrong decisions in life. Mothers, you are called to nurture your families of faith. Fatauto tosfu matasi lusefulu ono seole lusefulu malibalu. Watautala oia malibotu. Wa ilona lala favor le tula fono le alofa. Wa baba ai oia mionga lana ainga. Ele ai foi oia mi ai ole paye. E tu lai mai lana fana. Mafafetai yateia. Olona tane foi. Wa vivi yateia. Ole facility na. O a filfilinga olo e fai a fia elo ainga. E taua oe malo filfilinga e tutonu lo ainga. O lau filfilinga e mawai ni taunu unga lele. But how? What's the outcome? How can we do it, mothers? If atumuwina tato ifua ole anganga, male anganga pa ia. Ilana musumusunga ile fatutua malitalitonu ile tua. The book of Proverbs says, 31 verse 30, speaks, charm is deceitful and beauty is vain, but a woman who fears the Lord is to be praised. Ole matau ya Yova, ole amatanga le lepoto, ia lo foi le paia, ole atamai lavalea, ile swafa Yesu, amene.
Let's all stand. Hallelujah, Jesus. Where you are right now is the result of the decisions you make some years ago. If you are enjoying life and God is blessing you, it means that you have made some amazing decisions. That as a result, God has brought you this far and you are enjoying the blessings because you made great decisions. If you're living in a mess and your family is in shambles, it is the result of the decisions we made. Awa mai ele atua lana tusi paia malona nganga paia ya tatou. E fe so soni ya tatou e whaia ia tatou whaiunga. O mawhoi na whatu langa ele atua le design o tatou matawhai oi e te tau na whai. He made a decision because she decided to obey God, and as a result, she lost the presence and she invited a lot of problems into her family. Fai fo ia Naomi ma Amileta le fai unga e le te tau na fai. On the basis of what God has provided. O lo tu sie te tono lana fionga pai. And as a result, they have found themselves in a mess. Fai unga umai fai il tangata I lona le tilo ma le mai tau o le fato nunga le atua te tono tu spaia. It's the very reason why we find ourselves in a lot of messes. Fe aula le aso nei, o lau fai unga e te manui ai, o lau fai unga foi e te malai ai. Me le si o lima I le atua le nei tai au. You know, the greatest thing about God is that He's a God of second chances. If we made a mess yesterday because of the decision we made, we've got a chance today. As long as you are alive, you have a chance. Te whapea atu foi, o mea ina tu sia ma mea na ui nei tangata o le whataita inga le mo tātou. I'm mindful of the young people. Young people. We're supposed to learn from the stories and from what is being recorded in the Word of God. So sonia tātou whaie tātou whaiunga. For me in 1982, I made a decision to follow the Lord. I gave up drinking, I gave up smoking. I gave up drugs, I gave up the world. 1982, I made that decision and never looked back. Thankful to God I made that choice. I also made some very foolish choices that as a result, I suffered. Te whatu volta e aole nei, so se whai unga le leila vai te whaia o lona taunu unga o le manuia. So se whai unga fo e te whaia I le whata mala, ma lo le tilo po le a le fina ngalo le atua I ato oe. You will always find yourself in a mess. Si le oli mai le atua and say, Lord, I need your guidance. I need your help. Please help me. Guide me, take me, show me your will. Let me know your purposes. Hallelujah, Jesus. Vai foi ei ni fai unga se sena e fai a o naua e struggle ai.
Atua say le atua. Say, Lord, I'm sorry and made a mess of myself. I don't run away, I run to you. Fai wana we fai se fai unga lelei o manuia I lo olanga. Praise the Lord. See o lima le atua. Say, praise the Lord, I made that choice. And it's never easy. It was never easy. The hard choices we made are some of the greatest that we have actually invited a lot of blessings into our lives because of the choice you made. Even though it was extremely difficult. I remember I made a choice not to follow my family's footpath. I made a choice to follow the Lord. I love Uso Kapita. I love them with all of my heart. But I made a choice not to follow them. Because I choose to follow God. I choose to follow Jesus. O loa foi. E reisi si mea pito e sili o na tāua. E tātou au auna I le atua. Me le si o lima le atua. Say, Lord, I need your help. Please. Take my hand and lead me. Some of the words I use every morning. I said, Lord, take my hand. This is my hand. Take my hand and lead me. I said, Lord, please take my hand. Lead me. Praise the mighty name of Jesus. Hallelujah, Father. Sing whatever song you have. Pure
the song, Lead Me As I Follow. Hallelujah, Jesus. Bless you, Jesus. Hallelujah, Jesus. As I stand here, I'm listening to what the Holy Spirit is saying. For some of us are now on the verge of making decisions, very crucial for your future. Nisi for your tau alofa penana, ui le taimile nei le whainga o whai unga. O whai unga e ono manui ai lo wolanga, ma whai unga e ono malai ai. Whiau le tai ao le nei le kalesia. Wa tato tilo le unga o whai unga ia na whaia. Ma me ono ma whai o na tutupu ono le sese o tato whai unga e whai. We are so desperate for the leading of the Holy Spirit. See only my letter and say, Lord, I surrender. I'll open to spare whatever you decide to do. Surrender Atua, lau plan, and He will prosper it. Most people don't include God in their decisions. And me foi na le ona e tinga ina, me foi na le ona o mai finga tai te oe. Anga le o including le atua I lau fai unga nai fai. For me, I reckon whatever decision we made, we must make a decision and then surrender it to God and say, Lord, please show me. If this is your will, carry on. If this is not your will, let your will be done. Hallelujah, Jesus. Faileo sautala ile atua wa oya na te mala malama ile. Awa nei tato ignore ina le fe au le tai au le nei. Whatever decisions you make will either bless you or it's going to take you to the road to destruction. Hallelujah, Jesus. I bless you, Lord. Praise your wonderful name, Jesus. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Tama, we need your wisdom, your knowledge, your understanding. The Holy Spirit, we need your leadership. Please help us, Lord, to make decisions that is going to honor you. Decisions that will bring blessing upon us. Decisions that will leave behind an amazing legacy for our children. Decisions that is going to bless the next generation. Lead me, Lord.
speaking to us this morning. We bless you, Jesus. Hallelujah, Father. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Lift up your hands and worship Him. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the We bless you, Lord. We give you all the glory. We give you all the honor. You're the greatest God. There is no other. Bless you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah, Father. Thank you for speaking to us today in the name of Jesus. Hallelujah, Father. We thank you, dear Holy Spirit. Hallelujah, Jesus. Amen and amen. Yeah.